Joseff Gnagbo ydw i. Wel, yn wreiddiol, dwi'n dod o arfordir Ifori yn wreiddiol, ac dwi'n tiwtor Cymraeg ydw i dan hyfforddi. Ti wedi bod yn cymryd rhan mewn sesiwn fan hyn yn Gwyl Barddoniaeth ynglyn â lloches. A mae Cymru wedi bod yn lloches a noddfa i ti? Ydy, achos roedd rhaid i fi, fy stori, fel dwedes ti yn fy stori, roedd rhaid i fi ffoi adael fy arfordir fori, lle dwi wedi cael fy magu ac fy ngeni. Wel, ac ffoadur, dwi wedi bod ffoadur yn Morocco am 6 blynedd, ac do'n i ddim yn teimlo yn saff yna, yn ddiogel. Felly roedd rhaid i fi ffoi eto, ac des i cyrraedd i Brydain, ac benefynodd swyddfa gartref symud fi i Gymru. Ac dwi wedi ffindio, dwi wedi gwrdd â phobl hyfryd yma, cymdeithas hyfryd sydd yn croesawu pobl, sydd yn croesawu ffoaduriaid. Yn wych. Mae'n anodd i ni ddeall y broses o rywun yn cael noddfa, yn cael lloches fel ffoadur. Beth mae Cymru wedi gallu roi i ti? Siwyd mae Cymru wedi helpu ti setlo a cael cartre? Beth cyntaf yw'r cymuned, achos dwi'n ddim yn gwybod llawer am y polisiau yma, ond pan penderfynais ar ôl i fi penderfynu dysgu'r iaith, dechreuais i cwrdd â phobl o Gymru, ac ro'n nhw'n croeso cynnes iawn. Felly, ar lefel cymdeithasol, mae llawer yn barod sydd yn cael ei wneud. Mae pobl sy'n gefnogi ti, mae pobl sy'n helpu ti ymweld â lle gwahanol yn y wlad, gogledd, gorllewin, ac mae pobl i cyfathrebu gyda ti yn Gymraeg, i helpu ti dysgu'r iaith ac dysgu'r diwylliant wlad. Ac wedyn, clywais i am polisiau Cymru. Wel, dwi wedi clywed a darllen negeseuon o'r Llywodraeth Cymru, ac negeseuon sydd yn, sut i dweud negeseuon positif i ffoaduriaid a chysgu lloches. Mae'r Llywodraeth yn dangos bod nhw eisiau croesawu y ffoaduriaid a chysgu lloches. Wel, ac wrth ddysgu'r iaith, wyt ti wedi mwynhau treigliadau? Wel, dwi'n hoffi treigliadau, achos dwi'n credu bod, dwi'n hoffi gramadeg, yn naturiol, yn personol dwi'n hoffi gramadeg, ond dwi'n meddwl bod dyw'r gramadeg Cymraeg ddim yn rhy eang, achos dwi wedi stryglo gyda ieithoedd eraill. Enghraifft Rwsieg, mae gramadeg yn cymhleth iawn. Ac Arabeg hefyd. Ac Ffrangeg, dwi'n siarad Ffrangeg yn naturiol, ond dwi'n meddwl bod gramadeg Ffrangeg yn cymhleth iawn. Ffrangeg bydde gartre yn yr arfordir i fori? Ydy. Felly Cymraeg ddim yn rhy anodd i fi. Wel, diolch o galon i ti am siarad â fi nawr ac am bore yma. Mae wedi cynhesu'r galon i rywun fel fi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch.